Sabuya kabisa. Tari mo bwate chibesa mpaka inumu bwate chibesa. Kainguru chibesa mama kuna. Tukuria Jumatano, chinsa ibere chabo tuko. No moiroro, ritukuria Jumapili, guchakira chinsa ikomichia maragoba. Eliubwe manye, ninki geoche okorekana. Ase amateye. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta. Kaingucha kainkoronga. Reya. Chingi gikero kyomogusi no murobrio wegekoro kyomogusi oyore nekerenga ikigukomanya chimbwe kyomogusi chingencho chinsoni amunoboroso womwenyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesarate kyomungo muga kabachegesa muga konya kubateye manganayo no mungina nero karansana abanda ari nyumba mahanya saba karansite naro bakomya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino Omuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'omugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera togukwanira igoro kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko naboigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri mejideke kumne isano chia mugaso tunde baba ngai Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono nabukura ry'ubunchulia eriubwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza naboigo Rift Valley akesime Jumamosi guchakira chinsi sitonenu suchabo tuko asugu chekomera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao nakumanye byengeryo byabo asukoreta magenderero imeyoro gonkodogusi na kenyengima Kena watari ekero musani abandi Kanyo kwa. ekero umuntu akugata abageni boye agwata ebingancho bimbwata abageni aboko endo bakwani lakini to ko igunga bantu bakoiriria ata mwejerani yao ominyoke gwechi obubona tiritariki homorobiryo bweke umbu asetoko nengia nakumanye kirenga Mambia jama tuko yiwiki guchakira Jumatatu goika ijuma chinsa ikumibiri cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Una botambe toko chakeli ritukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukulia goro nobotuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona dena kiti ganda sokie gero isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo muriga rintura gotika maiga imana entwe no to kwa vitamin D gete vitamin D morobiri no yo mubuka ugochakia na kurosa ritukuliao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliyatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo wiki wechera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwasibere twasejereyo umerana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora korwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka kunyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yewo chaka nekerengerelio kyo yekubekirwa umukia yaunchuka nakoba obunchoreria obubokororekana
asumurubiryo bw'esabalya y'obonjorerya nigo tukwimanya amange iguru y'ogo cyakobonjorerya koremererya nabwo igo kumanya ebitango birya biraroro boigo nigo tukwirira iguru yabarya bayikiranire neganka yabo y'obokora obonjorerya bw'ebirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bw'esabali y'obonjorerya omurubiri kwayo tunaiche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirarituko rya Lamisi enseye muninusu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatano chinsa isano n'ibiri n'ikidegeka 15 cya Mugaso imeya Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange ayiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umucyando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alya abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no mayanjiro musaguso mukwani bwiya atabo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutungita kuri cyambere yategere naye goru wali ente bana ndwari turi kwemanya eri bana nkogwena yani nari kogenda on off kero monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo togotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye muninusu ya Maragoba nabo igo mwiroro ritukuri Jumatano chinsa isano n'ibiri n'ikidegeka 15 cya Mugaso. Obojenu ni goboro bwengencho mono asubugima bwao kurenda asagwetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamwamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatirana n'abanyagitari ao asumurubirio bwokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagitingo ito inarito kirito kandete kuraririrwa gatokuria na riratokonye igori toke tokorariwa ndika kitomenye buya kemocha buna botambe ngo batabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Ndizi TV. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Nsara Nyarangi Ontita tena na batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gotatwara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwera chigame cyabo kunyara gosikugo muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota rene gatasani Ndizi TV korwa gaiga omuchokeroka elitaliane Mildred Momanyi.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubuli okubwatya nigo kuligererwa n'ebigori byonsi. Mbuya mono nainde tigangiriri bageri ase izemo yokoleta lingana lya Nyasaye na nyuma ntarareta lingana lya Nyasaye nchasa marie tangoro kwa umutomwa Edwin Kiriago Nyamera niongo sangasi kanisa ya Gethsemane Pentecostal International Faith Ministry aigari gena getare Bosongo tigangiriri bageri asinge yokoleta lingana lya Nyasaye na nyuma ntarareta lingana lya Nyasaye bia mono tigansabe singe yokoleta lingana lya Nyasaye mono Nyasaye aye Nyasaye wo kumya undetayo ko wikaine bia mona singe nchomurubiri yoboka na Nyasaye kango kwana mona abasomba bawo n'abantu bawo asebire bya bono mambye na asabire moneno no bamende chingu nanje ko bwamono nkwanere egere nkwana mona baroho imyamanga Yesu Kristo na asabire kwigena tigangiriri bageri asinge ncho yokoleta lingana na inde aseli tukolinde sama tukali tukolia edete nabetengo kwana igoro yo mwikabu obwoba na siri tukolia lero monene Nyasaye obairo mwegenwa na ndo kwani ya monainchi siri tukolia lero ndari tuligererie omuchakano bwoba bwochandeka no bwoba ekine kigene ngakiana siri tukolia lero muchakano bwechanda no bwoba na asamali kaitu tuchikoligereria nasi kitabu kya Matayo ndosome kitabu kya Matayo esano nemo buchakere 25 ndutume ibungo bingawo alafu ninkwana mangana Nyasaye buno moyo Nyasaye uligiti gukwana monaye kiringa gya nago tebinga umuchakano wowe chandeka no bwoba amaliko nigago tebaiga asayo nabatebirie nga timo chandeka igoro yobugima bwaino ekimorarie gose ekimoranywe gose asemebere yaino ekimorabeke ine obugima tibulyo bonene kobwa endagera na umubere tulyo monene kobwa chianga murigererie kinyoni chaigoro chiro chyo chitiji go izimeka tichirigo sikogesa tichirigo sangereria gochie biage na iso inore igoro nigago chirageria ine inweti mobweti ligo liriabo nande ningo ore asemore uranyare we chanda komenta ekerengo yokoboko okomo asobotambe bwaye na chianga nase ki mogo chie chandera morigererie ebisicha bya rosana buna bigokina tibiri gokora emeremo gose tibiri wesi esisa korene nabatebirie nonyano Sulemani aso monene bwabone bwaye bwonsi tabigide chianga buna ekemo kebi korene Nyasaye okoboyo bunyansi wegeti obore urero nangyo bwatugutwa aso muriro ineta komenta kwa boya inwe abamore no kwegenoke gakiti mona we chanda mogoteba 31 ningi torarie usiningi turanywe usiningi turabeke na kyabantu bebisaku nigo bakorigia ebyo byonsi korende iso inore igoro omanyire nga muganeti ebintu ebyo byonsi korende litanganiriye burwoti wa Nyasaye na buronge bwaye na ebintu ebyo byonsi na momenterwe omonene isabakwe ndati ukwana igoro yo chandeka yo wechanda asengoro yawo obwoba ekero buri imeyo muntu nigakoba no wechanda nigakoba no kwengereria nigakoba no korengeria kuri igoro mono nigago tabataba iganaria asengenjo yo wechanda na kuri yobokonyi Yesu Kristo ekera arenga mona borokyo baye kabaligereria kina Petro akabarura abande bawechanda kaligereria basomba bawo Filipo akarura bakona wechanda chanda ekero bare wechanda na sengencho yamangana yense bakaba bagwechanda nganonye barasimeye emirimo yo monene lakini bakaba bagwechanda bakaba bakorengereria bakaba bakurigereria amangana yense mono amangana yo mubere mono amari kamana gotebanga ekero Yesu achikurigereria akamana ko batebya asayo
na abatebiri nga timochandeka igoro y'obogima. Hallelujah. Oyo mintone ngiye kogera omuntu agochandeka ebintu mbire bikoleto ogochandeka ime y'omuntu ekero omuntu atwarire obwoba ime yaye andekero kenda amarwaire asoa andekero kenda amarwaire ayayira kibesa kiyaye andekero kende saitani omosoa ochaka komotesa kumuchanda nasengenje yaki iyabwata obwoba tabwata nyasaye ime yaye. Oyo mintone asemambia bono yondigeti ogotebia nga owechandoko ekero omuntu achakire wechanda asobogima ekero yesarigeria babo Petro hakaraba wechandekero obogima hakaraba bakorigeria ngi bakorigeria nga kibareboye bakorigeria nga kibaramenye korende Yesu Kristo akabarigeria agachaka kubatebia amangana y'oburuoti akabatebia amangana manene akabatebia amangana y'okobamenda chinguru abenga buno yo mintona asemambia bono nachiramo nelingana lya Nyasaye andekero kende ngwechandore andekero kende ngwabogoreti kibesa andekero kende turanyara gochirania andekero kende abana bao basokire bachire sukuru nande bairanire no baramo naye omonene Nyasaye ontomire asemambia bono koletera mangana maya nga Nyasaye ore igoro eniga bwatomoroberio muya Nyasaye wemeganda eniga komanyete na manyeto wechanda kwao na manyeto wechanda kwao na manyeto boremero bwao asemambia bono marikamana gontebia iga nga Yesu Kristo hakamana gotebia babo Petro nga 31 kama batebia nga kuri nabatebirie 31 kama gakiti mona wechanda mogoteba ningi turarie wose ningi turanywe wose ningi turabeke. Hallelujah. Hekeranya kubarigerio kunagwa bwikania mone kinyoni cy'igoro ogoteba kinyoni cy'igoro ticyana gusimeka kuzitijana gusangeria korene nigo chikori buya akaba bwikania bisicha akabwekani mwanya abantu nebisicha omonene Yesu Kristo akamana otebe babo Petro ngati mona wechanda ningi moralie ose ningi moranywe ose ningi morabeke marikamana otebe igo yo mintone nga wose nakia abantu bebisaku nigo bakoriye ebyo byonsi korende iso inore igoro omanyire nga muganetie ebintu ebyo byonsi hakamana ko bateinga mangana ya muwe chandera. Hallelujah. Abantu bebisaku bantu batamumanyeti Nyasaye bantu barase bibe nigo bawe chandekira mangana ya bantu barasa mangana mabe nigo bawe chandekira ebintu ebi hakabatenga nonye n'abantu bebisaku amangana ya nigo bagendete gwe chandekira. Hallelujah. Marikamana otebaiga agateba nga Nyasaye inore igoro namanyete yo mintone asemambia bono nachirengo gotebye nga Nyasaye andekero kende basote bagosiba bagasiba chibesa chiao bagasiba togenderera asemambia bono naleteringa ligiya kuruwa se Nyasaye ligoteba nga Nyasaye bwemeganda namanyete mechando wetera liyebire bya murangeri Nyasaye motebyo monenone uwechanda kwane nakoletira sore obolemerwa naboletira sore nere Nyasaye bwemeganda nanyale okolera marikamana otebanga korende litanganiriya oburuti bwa Nyasaye na oburonge bwaye na ebintu ebi byonsi na momenterwe Yesu akabatebya ngaliya korende liya oburuti bwa Nyasaye. Hallelujah. Iyo oburuti bwa Nyasaye amono oburonge bwaye nebibinde munyale komenterwa engencho yaye ngoburuti bwa Nyasaye nigo bwate chinguru oburuti bwa Nyasaye nigo bwatoko bwokonene oburuti bwa Nyasaye na wora ko ebyokori yomongina na wora ko egasokori yo minto na wora go sesenie na wora imoki abana bao na wora okora mangana manene akabatebe ngari tangani ya oburuti bwa Nyasaye yo mintone semambie na riri bageri ngotebya nga eyentege tangania liyo oburuti bwa Nyasaye liyo boronge bwaye. Hallelujah. Oburonge bwa Nyasaye na kiora nyoro boronge bwa Nyasaye tia tuligira kitabu kya Barumi
Abarumi isato ogosoma kwaye emirongo ibere na ibere marika otebaiga uchakire emirongo ibere neyemo kulinde bono boronge bwa Nyasaye bwarukiwe machikata iyo obwa baretwe kirori wabetu kirori namachiko nababani imirongo ibere na ibere maoteba enyencho yayo boronge bokoruase Nyasaye obobogocha asenjera yo kwegena Yesu Kristo asobonzi abegenete naki watanane katikori. Haleluya. Heke ora mwegene Yesu Kristo oyo mindona semambi yabono umurangeri Yesu wegene Yesu Kristo egere Yesu Kristo asoime yao hagosibye bibe byao onyoro boronge bwa Nyasaye kero anyoro boronge bwa Nyasaye amangano nsiao naonchorerie asengi Nyasaye ni yakora amangana maya asebali bamurangeri marika mana goteba segetabu kya Yesaya isatogo soma kwa yekomi ngatebya banyino boronge amangana naba maya sebale na chiengo tebye kero anyoro boronge bwa Nyasaye amangana naba maya sore asenge njonori okwa mawokora kwao asemambi yabona gotebye nyeke orabo moronge ori yoboro tuwa Nyasaye litangani eri yakabero ori yoboronge bwaye amangana naba maya sore owe chande kokwo chandegete kero kende kwa oboire amarwara go ikaranseire kero mwaka nangyo nangina marwaire na chira semambi yabono ingokora leri anga Nyasaye ekero ratoro boronge bwa Nyasaye Nyasaye na okora amangana maya aserieta ya Yesu. Haleluya. Tiatosome kitabu kenda kitabu kya Abarumi 14 hawasoma 15 na ibere marika otebaiga na kyoboru tuwa Nyasaye taliyo kolya na konywa kolendo boronge na omorembe na omawoko bikorwa somoika omochenu. Haleluya. Ebinte byonsi nigo bikorwa somoika omochenu oboru tuwa Nyasaye yo mintone taliya sense moyo kolya moria sense moya manyinga ne chinyama moria sense moyo koragera ya marika tebire ngoburuti wa Nyasaye nigo bora soboronge asomorembe. Haleluya. Yamana otebanga oboronge na omorembe na omogoko bikuru asomoika ebinte byonsi nigo bikuru asomoika ineno tagetomorembe ineno tatoboronge bwa Nyasaye ineno tagetomagoko antombale bachandegete babeire bakorera ora senyomo wachande kienga kienyinge nachira semambi yabona ngokorareria nyeke ora nyoro burutuwa Nyasaye eke ora ari Nyasaye litangani no nyoro morembe no nyoro buronge bwa Nyasaye no nyoro moko Nyasaye. Haleluya. Amarika maotebaiga amaotebanga no morembe na omogoko bikorwa somoika omochenu ebinte byonsi nigo bikorwa somoika omochenu no moika no kurwa soburutu wa Nyasaye eke ora tubo moronge bosi wa Nyasaye engencho yenango tebanga eke omontaro munyaboronge iyabwa tomorembe nabakonyanga omuntu ndekera konyoro omuntu agosete no nekera gotarabara ni yako abwate gitangutangu na sengenjo yaki omoyo yemetabwa tyomorembe asengenjo nabwate limocho eke omuntu orabo boronge asobosibwa Nyasaye eke orabo munyaboronge asobosibwa Nyasaye omonene bw'emigana nakomorembe towo chandeka to kwengereria to koiro yo mintone to kwangaika asengenjo yaki omoiko Nyasaye no komawoko moiko Nyasaye no komorembe nande nokoe no komende chinguru na okoburonge bwa Nyasaye. Haleluya. Yo mintone inale wote bya semambi yabono nga Nyasaye bw'emiganda omonene bwa Israeli ere ni yakora mangana mwanje bandatanyare ere ni yagosesenia ngo irali bageri ngotebanga ngakeye mekronare ngo murwaire ngabagi nchandegete emeka ya Satani aborogi banyimukirete ngabangorera ngorera segetana ngo ndasabanya nabi ngotema gorze ninkonyeke lakini tinakonyeka ekrona igwete lingana lya Nyasaye yo mintone
nga sobosi wa Nyasaye nga iwunga Nyasaye ngo gweni yale na nengo tori yale yonyona nasiono kinawo chande kaimengo yane nga twalo bobo bonge asenge ncho yowe chanda asenge ncho yowo gima nga ligeli kero kene ngalo ngana monda basokwa nga chaka wetia asenge ncho ya mangana mabena aberengo kora kore nekero nachita sobosi wa Nyasaye nga murangeli Nyasaye akanyara kombwera yonare kunywemete wiki ne weekende ngasala wana banyanabi lakini ekero na muri Nyasaye bwemeganda nali yoboroti wa Nyasaye emeka yoboro yonsi nganyara konyebwa aserieta lya Yesu oyo mintone oyo ntegerera tasebirebi nabiranyale kanengo turura mangana mange amangana yandega kende akoiro gwechanda sengoro yao nachira semambi yabono ngo botebya ngamuna Yesu agotebya borokyobaye oko batebe ngaliya oborwotiri tangani na yande na momenterwe mangana narawo chikomenderwa ekero kwarigirie oborwoti bwa Nyasaye ekero kwarigirie obonene bwa Nyasaye ekero kwarigirie oboronge bwa Nyasaye ekero kwabeire asechinjira cha Nyasaye haleluya amangana naro komenterwa asenge Nyasaye ito nigari Nyasaye wabaria abanyino boronge oyo mintone yona gotebanga obwoba omuchaka no bwoba bwogo chibwe chanda no bwoba enyencho yaenga ekero bwoba bwasoire mi omuntu engoro y'omuntu tigo twaro morembe engoro y'omuntu niye bwe chanda ni yawe chanda haleluya anto bawe kabachandeka mbakote banga nilionsi no ndale koiborwa na sengencho yaki na sengencho imechando asenge nchanda kero kendo bwoba bwasoete imeyaye ekero bwaso imeyaye akarongande tayara agende agachaka gwechanda na chia semambi yabono hingo koraringa Nyasaye eniga bwate chingu chinene motamere Yesu Kristo morangeri Yesu chingu chiaye no borwoti bwati bwana kobu ere Nyasaye niga kobwa na Nyasaye bwemeganda na bakunyara okobwera asiri etalia Yesu yoyo mitona no sia sonte origeretie asege moroberio ito turomone Nyasaye osenye asemambi yabono akoruanerere no wechandera andekero kene na marwaire andekero kene ne mechando andekero kende na abana bawaseriwe andekero kende gwachande kyasebire binge andekero kene no botaka emeka yo botaka watumeirwe na china mangana maya asemambi yabono botebenga liyoboroti wa Nyasaye ekero rali yoboroti wa Nyasaye amangana yonsyo mone Nyasaye na kurwanerere asengenchere no mutongia oyura monense mbia mono na mbia mono tia Nyasaye osenye anonsia sole na mone na komendere chinguru na semambi yabono ali bakogende meremo tia Nyasaye basenye ali bali chiofisi cyabo tigo mone na basenye ali barastinga cyabo bakolega cyabo yokolema no kwenyorera omonene bwemeganda tia osenye engane mwamuneringa ya oboroti wa Nyasaye na oboronge bwaye na manganande na omenterwe aserieta lya Yesu mbia mono muna nabatebeti maega marietana ngoro ko mutumwa Edwin akiriya gonyamera kurwa sige kanisa ya Gethsemane Pentecostal International Faith Ministry igotoko mu chibusunga agetare rigena no tuluto kumusasima Nyasaye tigo mone nago seni asenge njogo twara batagali obuya no nyine umutinyo ntu bwatama sabasaria asenge njogo saba masabonga bwatama saba manene yugo sabera barwarete no gusabera bariya kingenangeni cyabo cyasirete egera tukirangiria serieta lya Yesu iyo kokonyo yalibaga nabo kwana mu nchi namba ya Yesimi nigere 07 28 74 77 93 tiangiro lelo mwanchwa umuringolia osoyo koligerelia enamba yetu Yesimi ya Yesimi nigere 07 28 74 77 93 abokunga kiranse chile chonsi egero nyoro bokonyi handekero kinaburagania masabo omonene bwemeganda okorira mangana mange Nyasaye untumire aso okora mangana manene bantu bagwenire bantu bachandegete bantu basibire bantu basiboirwe asenge njobone bwa Nyasaye yandonsia soro mintone nabongere libaye gukwarigania nango tebanga kitari kemerongo 3 omotie nyoyo asenge njogo kora handekero ketura munyona Yesu tingani tyo kwana nyuma yana tebo mone Nyasaye na chira sole na sabiro kwabira kwebibe
nchene na untorie asiri italia Yesu tigansa basingi nchabarweire na bali bachandegete asiri italia Yesu kusomonya sai omonene bw'imeganda asebire birigiryo munginoria ngwe chandale obwoba soetie ekeraso yo obwoba omonene ime yayo biri yago chandeka ni yago chandeka iganaria kindi yonsi yakwati iriko genderera asemambie na asabiri nyasaye omonene onerolekana na rushie na kubuna keremeka yonsi egero mobo bwi asiri Yesu Kristo na asabire na kwegena biamono ane biamono nyasaye tiago senye na komende chinguru nilitukulia olibeligia asiri italia Yesu. Shalom shalom. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi niji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asedekoda ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. To asense yega tomenyete oyaeteire asenchera yemo useyende ngencho imeyo morobeli oyo nigo togotarira abaminto bali beteire amangana ao amarwaire na mangana ndamanga bachandira sobugima bwabo basangamo na intwe abukuru magega nkuru arakuwa rengenchire ngabune yugo segwa chagete tumara moja ina chagete mara moja nebona ngombe yigo yari kurwara yako gose na kiugo kugwichombe chikwanya ekyali kurwara mune yimu tunda nyanyere yarwarete ewikeye migako Yesu kurere yabugite mambye kamya kigeti ga negeti okatwaro se tigeti ari senyombe ryo mumara negeti kyali ngo Enkoro y'omuntu nige gonchuka na kubigi ntekebe ekeru kugania kugwetania okonyora no kunereria kwa betobo asegosor yokwegia yaba sintobo chondo aba mwede na amurigiri sana cyaro no gubuli mubwane mungatira singe tato mindo nate mama bakachante bigose buri musomi no yo mindo njengo dagutinde muntu otabwate manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire eye magega yomuga chondo ugokwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumro yomonene niga sinyurwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukugania waisanya wasira bana balitingo babagera pikende yonspi kwaza no kumenya tumanya zibire mpaka lito konda aligere ndano yaki none siringisana juri yakonyora njia zikoreire Aki ngwandarire tabiyo kwararite mubigaki umune none kikwaragerete gakekero gwakwete akikwaragirete abana baitana gaki momuru mwabo chondo nyangao nige soirime nagusege to taigwana amate yo chondo eyo yamenyete no murembe bono yatanenikire nechisegi chiabeire nkire yugo sunsura emechando yabo ono ma ese ngenjo kwegero mwana ogomosomi na nero ma eto bwate chibesa kuya kabisa tali mo bwate chibesa paka inu bwate chibesa kainguru chibesa mama kuna chimura imoka muntu gutane monte abimosimo inu bwate chibesa musomera yako umerana ne amateyo ritukuria Jumatano chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukuria Jumapili guchakira chinsa ikomichia maragoba eliubwe manye ninkigeo chia gukorekana ase amateye. Ndizi TV obwansu bwomogusi.
Mbesano mwanjumbori anda onsia sobere tenane ne mambia ngetu wa kiranya sanya arika goto ikiasi studio kardo ja kumurberu bwensa keri dukuneri ya Jumatano chitariki meronge 3 mutino yo 3 mwaka ujirwe ne meronge bere nebere kera matuka gandete kuminyoka mono anne ka tutugeri tirikerimo tukoro mutinyo 3 toso mutinyo kane anda onsia sobere de goto kugeri bageria bene kukwari ni asomurberu bwensa kya obena intu kurboni yo gakinse to chabona mambia anda onsia sobere de roende de kuiroberi ko jase ke ba kya keri tuko kwa bokirbiya no embali barenga se ke ba kyabo tukuna borbaire ndase bakwira no zinga cyabo ni goto kubaligania injira yabe no moko bahamona into kurboni kachinsa jiri isatu toji gukoro mu rubero yo no mbali barasi chinsi cya Michael bali bari ense to ya Kenya bali bari cingongo nye chinsi goto kubaligania su mu rubero rwensa ka Jumatano munyara mako bamona into to chaka mona inwe ndi to nyara to kogendra goika omweri nyona no bakonda gotobwata sensemeria mitandao Facebook to nyara Ndizi TV News boiga sensemeria YouTube na boko to nyara Ndizi TV News boiga na boko to tweet @Ndizi TV News ekarengeri kyao na kwabokire ngakiro beredi tukuliao ne otoka nyora gwetera ase namba yira se skin ya igora toko tebo tampina ekoro kwenda sensemeria YouTube nigo gotonyora na Ndizi TV News koikori kama lieta yatatori ke Ndizi TV News otararika news igoto gotonyore go gwasoire saigi ngao lakini saiga yaitu ni gere Ndizi TV News kero kwali kirego ni gotonyora sensemeria Facebook na sensemeria ya YouTube indi gwa chat dentu gwa tutenga kyo oturigeretie buyaigo na tura subscribe genda ali sensemeria YouTube subscribe batali kwego na boko beke notification yire kengere kero kwa bekire kengere ikyo kero murubiri wensa kyo chakiro simurubiri onde wenzi igo ko notify go so ko manyina yaya Ndizi TV tande ya korete iro murubiri gete igo toireri bagari abane kwarigani nyaroko bamona intukurboniga kwekajisa jina gotebye yore maega ye kamera gosorio kwene kino chibi chango goje jira senjira erendonge namaliyo ya wikira senjira yabene nigakorukwa John Kebati Nigeria ne Brighton Makori Buya mono mwanchu murigereria tugukwaregania bino yo mintate bire bono mambio murobelio Ensakia yuko gochira kera litukolia Jumatatu goika litukolia Ijuma chinsa ni 12 goika chinsa 3 chabono mambia kero litukolia Jumatano gose litukolia 3 chitariki ne 30 bino yo mintate ba elimolio kalia tigaire egere tutambuke ochimuti nyukane igororobo choli nigo bokona koberera ange kigima bantu nigo bakona kwerubilia bana siasa barai bali neganga yokurigi birugo aho asuburai nigo bagendete kwerubilia na kero umuntu nigagendete gupima boromba ngaki aho kwanera abantu borongo ruae egere banyare kumwegena na kumwakira ekura agere achigokonya abantu bae korwandonsia sukurwa igo korwandonsia sibakurwa igo mwanchu murigereria chingakina chechi tugwana takobe bitinginye bingaini buna kurwa kare nto ngainwa turende nonyena magana ali tugukwana na baraye na baro bali ndamagana ali bagukwana egere mbanyar ko baguturbania asengencense ya Kenya nigere nse yo morembe nense yo botoerero biamono sana mwanchu murigereria twatiganete litukuri igoro lya Jumanne kuri nande tumiranire litukuri Jumatano kero tumanyete ri tuko liechisemi imeyoro ngoro iturwa gusi karato chitwatwara mugani ita studio kare guchokora gense ya monenu su ya bono mambia igoto vaisa komocha na mange kurugega sense mu yetu ye studio anya turaboka emambia engia boka chinsana chechi egere buya regani ochake mirobuli yeli tukoliao na ndo chake no murobuli bwensa kyankwa boka na nyasaye korengi kwanyore vision kwanyora chibaraka igobono na inde so ime murobuli bwensa kana inde tokotali tokugichinsa isato tumanye gucha kugutiga na inde semerobuli ende ACTV ya wanchete ya Ndizi TV igo twakwaganiria semambe yabona ntubwata mange ari ase lineup gosara somorobelio igo tubaisa gosiko mwanchu murigereria mashabiki itonsi pitu oro kinganka iyo tubwatete kurwa nka yogo turigereria kurwa bono mambia lika SMS buno yo mintatema inamba esimi no irabwa se TV yawe simi inamba yo nabukulika gwetera senjira ya WhatsApp nero ntubwatega igase studio gero tunyale ko gusoma bono mambia tunyale ko shout out ngana ole meyo morobelio ande mbali mbarabi bali okuganiria litukoligia mbarabi bali okuganiria banyale ko ba numero bili yelitukoli yabo ligi ya kigima aba shabiki itukuro chinsemo cha diaspora bali bagendera tegutosira na gutoligeria nigotakota banga mpiyamono gendera kurandi enchiri ya Ndizi TV gabo machengumbu batabia station nero na mbemo ime na isiko yorogongorwa gusi umurobelio na mbemo okoro kwenza kyokoleto 9 batatu gega korogega studio oyo gatatu
totumurochi kuri ndengo churi kumera nere lero maragoba igoto mocha koba imea Ndizi TV mangana maya lero ngo chenchi arige kuraga chinsa isato chabono butuko igoto baisa komo chanto kwariganiretie merobiri miya kurugaiga Ndizi TV nche nigonkuru kwa Sara Nyarangi Ontita. Mbe mano mwanju muri ekran to gatebuna oyo kraba maiga ye kamera litugurero na bara sioke ene myamo konyona nere na bwato muruburi kuru kweke umbu nyorona muruburi enga kene ya siasa ni yendete kubeta inse ekaraba na siasa bagende kwibanga mwaro jemba bande basoira sense meri ya bene yimanye na independent ekaraba tuchukurwanira birugo baraboka banyene badero so asikia makende yonsi ayo amona manga siasa nigo chikonyona noyu mo chikonyona nere gekuraga chinsa isatu cha nenu sia botuko litugurero rero aso muruburi ekeumbu mete no oboba bogotem igo utko konyorwa na bara totema oboba igo twakoretera umuroberi bwe keumbu oteme oboba bwa siasa umanyenga kemiroberi egendret ayo niyo chiko chachi eni ayo chiko kobera usino chiko nyora chinsa chikoraga chinsa sato nenu chabo tuko litukurarera togotena Ndizi TV nigo yachi ne miroberi ya bene kwena kina turigotigwa ge siasa turigotigwa masomo turigotigwa kiafya igo ne miroberi ne benge tobwate togotena tosuka keroraswe igoreterwe amange mbiyamana se bari bandete kutuma uchumbe cheino asumuroberi Ensakia bana mambia no dana mwabokire buya korujinsemo ao chingongo inye chense una elkio sora goteani kondani kutoka keumbuli taro na susi riruma waita odani obabokire nande basoire ime yumuroberi obu Ensakia migoto seni Ndizi TV korwa bo basi nyaboterere amorioka na mama Mary Nyarangio ingeri Esteri aoteano onde ime yumuroberi Ensakia mbaka bokise biyamona sinyasai karembrendete gotwa senjira ere endonge kabisa nara kurukuna Edward Momanyi kuruchinze mochidi chenya makoro tagote abuno soire mihumuroberi Ensakia aote abune bokietese nonyobo kendu barororo lakini ni goto sabanya sai kyani ganda tukutubwira kira lituko naro kurukuna Ndizi TV ni mwalimu wa Victor Ondieki Ngale kutoka Bumwagamo ongera kwa Fenas Academy walipata min ya 291 wa kwanza nigawata maxi jimisato nemeronge 382 max yo no mwalimu Victor Ondieki Ngale okuganiria gosogote abuna nigo bandete ko chengera matem yeskuru ya Fenas Academy abose banyara bakanyore mini ye chimibere chimikianda na AMO na igendera gutumekerengeri kyao wetera SMS nambe yeri gura basiskini yao kusasa SMS ya WhatsApp asesema ya YouTube nensemo ya Facebook ende tunyata ko gasoma koru ase studio unomboga ndata kugetuma anene kato ndata ko sherekea usekuchengera matemo asokiwa lituko lya mwisonde mbarege gabakolika gwetera se fan page ya Ndizi TV News nsemo ya Facebook Eriko Soro olikire korwa litaro keumbu agoteba no bali mena Delvin Kemi nera goteba nagendete kuligero kwa jinsemo chanya riacho Victor Ogega agoteba nonde chinsemo cha Nairobi na bokiribya nande nonde me yomurobili osusi riruma white good morning from Kitutu Masaba Nyamira County agoteba ningendrete kuligeria kigima asante sana Hezbon Nyamete asoko gendra kuligeria Ndizi TV News na bangi bakuri kugwitira senchira ya WhatsApp ya Facebook kolende perongo enda senchira ya WhatsApp mashabiki yetu naro Divina Mora unabutambe kurwa sensemo ya Nyamarambe tuned in ndo chenga chibi chalero nigomo komeka bya asante sana Divina Mora agoteba nkwanirie abana bane Collins Obara uyo nyarutwa baka okora matemo ya manene tuganyirete aikomina kabere asante sana mono mwana yokoro kwa Shali Kenyanya kutoka chinsemo cha Mombasa na boigona Ambrose Ogega Amona Steve mbia mwana sana Divina asante sana Geoffrey Onyancha kuro chinsemo cha Tabaka agoteba bwakiri bya niko ndani na my wife Lydia Mora abana Nsiara Jaden na Hayden ngoteba nga omorobeli mbiyole tuko pamoja hadi mwisho Samson Oroswa akolika kuro chinsemo cha Mangere agoteba niko ndani na my wife Rose Nyaboga na bana bane Eunice Mora na Steven Junior asante sana Eric Baraza agoteba nagendrete kuligiria murobelio Ndizi TV kurwa Ndizi TV na bali bonse mokolika wetera senchira ya WhatsApp twaleganire kerengereri kyao
kero tutaite turamanya turabashua ng'ano turi naye pamoja tutarachigoswa asensemo ya magazeti. Susan Liruma White ni gathana good morning korwa sinse maji jakitu masaba Nyamira county gathani gatu woje dia senjera ere ndonge chibijani gotimo ikretase ne riogi ni limo ikretase enjera ere engia kabiso ine Susan Liruma White nara kuna fikita ogega koru Nairobi gathana no bwakire buya no gathabo infikta ogega koru sinse maji cha Nairobi gathana alime Yumroville Delphin Kemi gathana watching live from Nyaliacho muyamono kerondete kutubwati Delphin Kemi nara nere kururitaro wineri kyosoro ndwanya tukumukwana chinga kiri chintanga nibiyamona sibari mandete kutuma uchumbe ya ino gwetera sinse mechi mitandao muyamono genda gutuma ndeto manyangai otorigire tinara kuna Sophie Shebard kurujinsa machi cha Masimba agote aniga gosali iniga ukwane masabiki onsi Ndizi TV agote una matokeo a KZB niga nyara koba muyamono aseboiga gwakira gosago pongesa bana ba South Academy agote abuna muyamono asamate mwasoka buya nagote abuna abana tigabanya baendere gukora buya andakara bagukoswa asikirasi ye 10 ya form 1 banyare bagusindiwa nagosoma ilinde bachikoba abiri baganeti guchikoba gucyasa matuko alebosyo nali baraikire chindoto cyabo oya kuruna Sophie Shefard kurujinsa makiri cya Masimba. Amashabiki yetu narobuna fans gesare togotebanga bwakire buyabo kandonzi yasoberete amashabiki buna Francis Choti korachinse mocha umulingamu abumbali komocha umugaka nyasimi korachinse mocha Falcon gali nyanchwa tali komocha togotebambia mono sana na igoro litukuri igoro nanyo tali shabiki reito aganda imbaletera maiga aye amona kibati wari togotebe kabati producer ito ekero nari gwetaiga nkanyoraga kondangeriga kurukwa Naomi kurwa junction antebeti no moni Nsali junction agantebinga ninganche tumurubulino kigima nche team following tindi kolika kende nande tindi wakasime tindi okora kende gyonsi lakini rende I am team following umurubuli bw'Ensakia ninganche temerimo ya ino batatu igombia mana sana masubati Naomi kurwa junction asoko gendera kobali shabikirito na mbemo ngano nyetali kolika osetali ko kolika karangarikya asenjera ye mitandao usasenjera ya SMS kurinde no aragenda tukolika na dodu wali ombiro kolisa chia kame bundo na ile shabikirito dinene sana ni autori kira ditu kana Jackson Makori osinde na ni autori kira ditu kama shabikina itamanga tutanyara ko kwana bona mambina mange Mosco Guru TV ine kyara nero ya chiri nde tosemie etumanye na gotugeria amangana aito yege koro amangana na mangare kuro ase egeza seni Ndizi TV gotosuke karuraske igoreteru amange turaika sensemeli yo bonchoreri ndinanto kwirana tumaye so asama gaseti torena ali airwe oborito litukulero igo tosuka Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Wima Electricals and Electronics nabaoni abebintu by'okuyiga kestima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cy'okuberia mache DVD players chi machine cy'okugingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, asenyomba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonia chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byugutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'erya ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut asenamba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chonsi nebintu byogukorera chigosori omubugani ukamil park nigo wariganirie omugiko munene bw'abana okurukwa Kids First Talent Search First Edition chitariki kianda ni chitariki 10 umutinyukane abana nigo barahamiranie ase chigosori guna kugendia ubwato gwakontimbu tag of war musiku musenkori kuragira bwangu gotenga gotera egosoria suikawari goata chibalun gosoi gunime nakuminyoka wakati penalty chumupira bwenkoyo negosoria badminton na boigo neria ya hula hoop abanyangera bonene kuburugungurugoguzi no barabagokie ababuyi nigo baraiguthie gubuna t-shirt amaburi ebintu byogosomera nechi medals ababuyi 10 kurwa chinse muchonse nigo barairwe asitaro ya Masai Mara riki umwana wobono ikiagiro kwirikya nigo kogenderete nechi shirinkiri bweyemo so asumutana obo ase www.camelpark.com gose reservations at camelpark.com gose wakesimi asinamba enoti isano na ibere eyemonye isato isano na isano nemo isano kianda inye gose enoti isano na ibere isato inye isato isano na isano nemo isano kianda inye gose enoti isano na ibere isano nemo isano na ibere maragatano inye umoyega o Kids First Talent Search First Edition umwana utamocha Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Twakwariganira na inde omwancho murigereria ekero turi ase raundi entang'ani y'omorobelio bw'Ensakia ekero tutete kwiyarigania kuruga igase studio turagwonchitu turakomenia tung'ana raria ya airobulitasa magazeti erituko ria rero nari na ekero gosoka kurubugo kwa manyanga nkikigendereta sense yao ya Kenya kikigendereta sichi county chiao egere kwa manyanga nkikere egere kwa manya gosoka kurwa senka yao yani kwa ba informed igase gekeke kirebo siongo kwira turi masa magazeti erituko turaruranga na raria yagendete gokoreka around the world gusa sense ito ya Kenya asinjira yobwengetu egere nayo chikwenyorera egazeti yao chinsa chirio liburunge usichinsa chirio bwataribaga bwasomere asoboime igoto kwariganira naenda senjira yobwikirano kigima kerabon tukoire asa magazeti kolende Dr. Walter Bichanga uyoro waziri Olands agotebanga noanchi tumurubulio bw'Ensakia noali ime yomurubulio agoteba Sara na Brighton niko ndani ngendereta kuligereria bono mambekero ngendereta kuyarigania na inche kogenda simirimo yane tobaga neireke bagekia bali bonse magendeta kwirubiria na gusoka gochiase chabisi gochiase mugondo nyene chayo mongino gochikwane amate yao tobaga neiria maya icha embono mambia nalio konyebwata nelimi yaisana chikiro metogende kero bwa kiriga
nabo konyora chaitiri kubwate kabija igo genda onya nerire ma okoraga nyake Ensakia tongia ekora riro beri ko baririto kero gucha kulima kere mbure twetiga igo gutiga bora kyake umanye gosoka korumugo umwao agenda ase omugondogo timetinga kero kendengo okurikere tutarenda Andrew Matunda agotea koru nyamo Kenya base agotea no ari meyo moroberu Ensakia kabisa nanda gogete anyoreri tukorige ni kabisa agotea nambia mona so moroberu Ensakia Brighton na Sara ne producer ino Kebati nhara ne kurura senior head guy koru jinsemba chirichi egetukia agotea nero so meyo moroberu agotea no ari me nani tari gosuka mpaka tuakore agotea na magasiti aganyerete tomotena ari aeroporto litko lialero mwanchu murigereria nchibu na butambe nigongo tware gazeti ya The Daily Nation na nje nigomba the gazeti ya The Standard lingana limwa mugosire iroborita se gazeti ya The Standard ingamo na matemu ya sokete bone kurumurikiwe gazeti ali gitena Dreams of KZP Stars ngaki ndoto ya bali bakorete amatemu anene bali betete ngaki igo chikoikirana gose chindoto chiri chingenengeni chijanya de chigwe bagweta samatemu amanene a KCB ayo nyaka gosoku tuko lia mwisondo siri tuko lia Jumatatu no mwasiri wejise Professor George Magwa kolenga no muri kwega sedi nigali getebuna abange babo nigo bali getena nigo bacho bachinchinia abande nigo bacho bachi doctor abange babo nigo batete mangana engineering ama na mangana doctor no ne bacho gosomera kolenga no muri kwega sedi na begete chibicha chia boro chia bana abanyar ba kora matemu ororo unabona uli utanganite makata pruzi ni kurwase skuni gateana ni gate tuko swase skuru ya Alliance boigo nigategete chukobana robotics engineering umuntu uri gukora robot binte bimete digital ngonya gosukere igobana robotic engineering as ashire mumanyi asashire mumanyi oyoba oso irali baga ya kabere ni gago kurwase skuru ni gategete guswase skuru ya Kenya High boigo ekeronera de tabuna ni gago chukuriria mangana space science gusago josomera mangana space science onyero na mangana yo motienyi chingirengeni omugaso igonere ni gatebiru nekerara kure skuru nande ndoto yae no gusomera mangana space science na hara kurukuna joy njeru utagete goswa asensemo ya lenana boigonera hote abunere ni gago gusomera mangana yeli chiko igomuri kwe gaseti na muri kirete aboro abana abo bunanga kia bange bago kwenda samangana yechindege abandi bago gusomera medicine abange bago gusomera space science kolende abange ni balenge gusomera mangana engineering amo na mangana yo bunyagitari osobo doctor igomuri kwe gaseti na muri kirete mangana yo anne kraboro kwa barengaretuna endoto yabo nechi goikira na sebeje ntanga ni boigo muri kwe gaseti na muri kirete gosayale imeye gaseti na muri kirete ngakibono abana siasa bali batagete chukurwanira birugo bene batari gutumie ebyama abanyarire bako babange wikaboniga nige kyombekeli gitenete kuri kyebyama political party kyanyarige ko gekonyora abantange elibwe yamo bali bachukurwanira birugo barabuka abanyene batabwati ekyama igo gaseti ya Standard ni muri kitamangana boigo DRC Congo nigo yanyarite kego soa ase obomo wa East Africa Community ense ya DRC Congo nero bono ya swira somo bodi wa East Africa Communities nero no ereme ayuna alio igaseti ya The Standard emulekerete na nigo tochikuigera gochime torore asobolito naralia ya airwe mono ekero toroche na ayuna ala se penje tangani kolende no alime igaseti ye ekero tochikoje tubora gochime ase gazeti ya The Daily Nation engane iroborito mwancho murigereria neringa cheskuru gose choboroso cha private nigo bono chenya tkoba chigo tangana ase chi county ao asa matemo anya tkoba kago soka litko lia moisonde amatemo manena KCPE kolenda sepeche yentangani omwana oliotangana na Max Chimenyi 25 Bruce Mackenzie Magata nigo abantu bagendete kumuchengira barenge kumuchengira amate abaire nabasani asenka yabe gotoka Ongata Rongai kaunti ya Kajiado lituko lia Jumatatu asibarokana bakumuchengira kyandigi 10 ekera matemo asogete gazeti yigabo igo nigetubulita mangana yechisemi korwase page ya kabere uikase page 13 igo ngokora liberera lia matemo ya bado ndiraera asengenche gazeti nigekaitubulito chipeji chinyinge kigima korwe page yentangani goike page 13 chibwataine korera baigo omuliki naruete chiskuru chirichi atangana
asense ito ya Kenya gose nationally chiskuru nchiro chiaba chintangani ase skuru ntangani omurikia ligete gekoro kwa Newslight Komarok yabwate ose minisco yechimienye na 10 ekubatu one skuru ya Gilgil Hills Academy aigasuma no mutangani arwa ebwate minisco ya 405.01 igoneti nyinge chirobiri gabwe monchu murigeria nabo konyorera ribaga onyariko bako wesomerekero bwate chinga kiboigo epechi yentangani muriki narwete figa narwete mubaro boikiranu na korwa minisco ase chiskuru chiri chanyarako bachigotangana abo ase top school echiatangana korwa ase kira county abo ase arwete county ya Coast nera chakirete eskuru ntangani ya tangana nigekoro kwa Masimbani Primary School ya twara minisco yechimiesato merongo kianda na isano na arwete chiskuru chiri chitanga ine kire county kurinde sengecho chinga kini ngo kwana yemeyamo ochikwenyorera chinga kibwesomere mini orogongo rwa Nyanza niga arwete kire orogongo tali county kurinde nkero orogongo ase orogongo rwa Nyanza eskuru ya Set Green Hills Academy Kisi na eretanga ina orogongo rwa Nyanza abo igorontwa bwato mwari mukuru ase eskuru ejo chinse isatore nusichabutuko ase bawate minisco yechi miaisato merongo kianda na isano nuguta isano na isato tokwenda orogongo rwa Western eskuru etangaine nigekoro kwa Mdasa Academy yebwate minisco yechimiasato merongo kianda na kianda chinuguta inye tokwenda orogongo rwa Rift Valley eskuru etangaine Gilgil Hills Academy yebwate minisco yechimienye na isano nuguteyemo boigo orogongo rwa Central eskuru ya Joha Paul 2 Primary School nigebwate minisco yechimienye neyemo nuguta emerongo 52 na isato nekarota kwanda orogongo rwa Eastern eskuru ya Inyokoni Primary School ebwate minisco ya chimenye neyemo nuguta isano na isato na kianda atugukurira orogongo rwa Nairobi nigeskuru ya Newslight Komarok etangaine amone minisco ya chimenye na 10 igo muri kibe gazeti na abutulite chiskuru chitalinke chiri chitangaine kurukera sorogongo anga chiskuru 10 amone chi minisco chiabo nabo gwesomera kulinda ase gazeti yo page ntangani ntoro cha mangana airobolito boigo no muraiwe kya makiaudi Raila Odinga uyo nyareko bakaga soka na gukana ngere tabwateraniri asokorobelia engana yoko mu impeach omo president kolende nigagotebanga inche tindo berete komurusia bisi omo raibwense muske Uhuru Kenyatta buno mokonyo ya William Ruto agoteba ayuna arime ase gazeti boige karoto kwenda samangana yo boncholia page ni ntangani nelinga ekiombe kia Kenya Airways nigobono kianyorire asara magega nonyene binyinyi bya COVID-19 kuira nanze yake kurinde umurikini gagotebanga asare yiga tebwekaini asara banyorete omwaka 2020 kare binyinyi bya COVID-19 byatindie tekegima ekero banyorete asara ye chilingi chibilioni 35 na mochi nugutaibere yekorenganirwa no mwaka oyo iga omwaka 2021 amano omwaka oyo iga abanyorete asara ye chilingi chibilioni 15 nuguta isano na isato igo banyorete asara kurindete teri mbemono gekorenganirwa mwaka 2020 gekarota gosoimo mwanchu murigeria ntuchiko ya nyora sobo tambe tugosaso bwenge ayo nigo nakumenya ko rwa page isiko ase gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard ni emregeta matemu ayo amachibu ya matemu guru page ntangani ya kabiri ya 3 mpaka page ya 5 urata gwesomere guru ya matemu ngakiskuru chikorte nigo kanyode gazeti ya The Standard urigeri guru page ntangani ya kabiri ya 3 mpaka ya 5 konenda ase page ya 5 nigo bono umurikia murekerete ngaki abana bari bakora matemu ayo bono barenge chibarongo gose trains ngaki bono batagete basemereti buna nande mbanyara
bakuba separated gose mbanyara bagochenjigwa oyo mairo skuru yo ndairo ase skuru ya secondary konende abana abo nigo bono baboriri no na baibuli babo na mbanyara bako babeke ensemo konende banyare bagoenda ase skuru yemo na gosoma secondary yemo korengana barabo nigo batebuna mbasemerete bina baise kogenderera agose ase masomo abo na bari chibarongo nande nigo barachi gokora buye kuru ase county eri ya Nakuru ntobwate chibarongo cyanya chigokora matemo yo makuru kuna Roy Kibeti no yonda ko Pralifini Kibirumo oyo mwanya wara Max Chiminye na 5 nomo aso yonda nyoreta Max Chiminye na 15 na bere nigo hate biruna nigo barenge kirasi ekemo nandi nigo bakarali no ne getandekemo nandi bono nigo bate nigo barenge bakagokire monekero baramo nandi bagate abuna bono goika ende skuru secondary ya mabego ase skuru gosa bandi mbara ba Kibeti Kibeti yani gate chikobe neurosurgeon ase Kibiruma gate chikoba cardiologist bagate abuna korengana dato mwabo ni gate abuna abana abaye nigo bare babomoki nandi na bate biruna mbanyara ko separated nigo agochikwene kimuna nkoso bara ase skuru eri kogendera boigo nara omurikeri gosabana nandi mbara bamurikeri na Clement ondie kimurara hamo na Rose Gesale nabaro nigo bare chibarongo oyo makanyora Max Chimisato 52 oyo ndakanyora Max Chimisato 22 kurwasi academy ya Kings Academy nabaro nigo bagotana na intwe tito kwande skuru yamo monyara mogo twatanana igo omugano naboko soma omayenga kichibarongo kinyo chikoteana ki patakete mbawa separated okorekanana baibese ko separated na baragwa matemo korengana nebirengere byabo korende yo nairo burito boiga gazeti ige page ya kabere kurinde bona igere slightly the opposite ase gisare chiga korogo sabana chibarongo korwa so ensemo ya Eldoret oyo maniga korwa Sasha Wanjiru no yonde Sean Mumbi bonzi babwate myaka 15 abo bakoreta matemu buya korwa se eskuru ya Joy Max egotoka me Eldoret abo asibabo atoyo mabwata Max Chimenye na 5 no yonde Chimenye na 5 nomo abo asibano barobata birenga kiro muntu ni gatageta iru skuru ya eri atagete abo asoyo moyo korwa Sasha atagete kogende skuru ya Moi Girls Eldoret kolinde Sean reni gatagete kogende skuru ya Loreto High School ime ya Limuru abuna bo chibarongo chintangani kiro montata gite kogende skuru yaye abande mbalege ga chibarongo korwa sensemo ya Kisumu ayo mani gakorwa Amani Samuel mono yonde ni gakorwa Iman Joel bonsi ba korwa ase skuru ya skuru mokorwa se ensemo ya Kisumu bagakora buya nande bonsi nigo barenganetie amagisi kiro montabwate Chimenye na 12 nigo bakorete kurose skuru ya Golden Elite Academy ime ya Kisumu nande bonsi nigo barenganetie maxi nande chibarongo mbaro na barabo kurose nsemo ya Nairobi babwata maxi yarengaine Chimenye na 14 kurinde baroba gatebanga mbakagirita singenjono ne kerasime mbali goikerana kiro monto galenge kivyake igokorra amangane chibarongo mbanya tko ba okora bya bonsi asa matemu yo mwako yoiga abange baba niko bakane tibairu chiskuru ose skuru emo kulende abange abake ose ensemo ya barabo niko bakane tikiro monto ahiru skuru yae kulende boige ega city yo na to bulite gorobu na chiskuru chia public chiaga kolribu bama amatuka magega torora chiskuru cha private chitangaine goche mutwe kulende round ye niko ba balance ti asengencho competition yalinge gati chiskuru echibere ayonkorengana no mwaziri bwe chisemi Professor George Magoha uyotebirenga ogokora ku mwaka oyoga bwe chiskuru neriye chi reform chanyareko bachikobekwa ne wizara y'obachenu ase chiskuru cha private amone chiskuru chia public egento keirire banyariko bakorengania amatemo yayiga nonyenga chi public nchia korete buya ogwetania chi private kulinde mbabwana ni ase gikigitambe sengenchuse kuligelia ase kerorogongo chiskuru twarode chitangaine ne chia banyene chi academy set green academy chiskuru ne chia banyene iko korengana na matemo ya Magoa ni gagoteba na matemo akoregete buya ase page ya kabere ekartware do jengera matemo ime na isko ya gusini gobona ndomo wasiri Professor George Magoa anyarega kurage byara uchiase abantu bali abosaba koreri barase Ministry Education
Kenya nene karate yuna obukurumi warorekanire guso obukurumi bwasikio meiri ase ministry ye karate biruna okorekana abantu mbale bara sense meya ministry education bari batakete korie enibo anene eniberi yaro sitigu yo chikoros desk amagose eniberi yaro sitigu chikoros junior secondary school korengana ne ni gatebiruna go ikagendere kurwani chikateli gusa abantu bari batakete koreta gosikuirani ministry inse korengana ni gatebiruna ere buno mugwasiri ni gasoete ase ministry eyo eri ko protect usikurinda abana na baibuli amo nebintu biribira ase nsemo yekisemi gukorata gusoma umugano uyu ngakimagwa bono muri kyali getaso umuntu bwe Kenya muri runa magwa points fingers at staff for corruption in education ministry yoro ngakimagwa ngakyarurege kurege tindi gochase abawisa bari barase wisare yu badate kwesonania ase nsemo yobokurumi boigo mugwasiri oina nyarteka ote abuna bone serikali ni gego chigokonya abana chiribukianda kurwasi bari batari kwenyara iri konyora amangana elimu program unyirumu na serikali njasogetie program gosomuroberi ubwo konya abana bari batari kwenyara asoko basaponsa gosoko basomi bosa ase miaka ene igoboni goma gwatebere buna umuroberi uchagete umwaka w'irubere na kianda umwaka 2019 umwaka w'irubere na 19 ase bono abana gwikaboni gabana angechiribu 18,000 banyarire bako benefits banyarire bakonyora bakonyi ubu bono umwaka oyo iga nigo bono serikali yabekire nsemo chibese chijo konya abana aba angechiribu kianda inde banyarire bakoenda na masomo abo ase kwegenderia kero bagosoa chi secondary gosi skuru chia kabere kero baenda kwiroberi gojikosoa chi skuru echo igo bono serikali nebegete miroberi yabene irigo konya abana abo boigo gasetiri muri kiritebuna abana kibanda gucengera matembale bacengirete barasi chinyagitari awakorenga n'uburoire babwate kurende nigo bono muri kyarigete buna mbara onandi bacengirete buna na muri kirete buna na arakorwa se county ya Bungoma hunyarite kago sherekea gusika gucengera matemo ya chinyagitari okorukuna parakalista koru ase skuru ya namba okora matemo aye ni onyora magisi minye na akianda niga gucengera mayaga yokoba umuroire ase skoba umuroire kina nanyoreta magishae nintutu kumusabira maya abwene irinanyaraka gosase skuru ya secondary ya matemo ya nabwate amangana mangi abana bandi bakorera nyagitari abande nonyena ya form 4 abande basiri nonyena magima angabana babere igo nigo tugusabira abana baito bagendere otwara omorembe ase bakorwa kero tugusuka ase page ya motwe gazeti ne ya The Daily Nation nyoro mwana korwa sorogongo rwa coast uyu nyartwa bakago tangana korwa se county ya coast na korwa se skuru ye public okoro kwa Lisa Adhiambo uyu nyara ase familia abo nigabana gosibaragereirie korengana no muri kibiga seti korengana ne chiamate n'abantu bechinsemo nigo bari gotaba family yunigeragereirie ase ngencha abana bange bari gukura skuru gose family ye amateyo ondeta yokorete skuru no nyeno yomo kurendo mwana uyo nigo atumegetegente kyo nakorokia abantu benseme yunga goika nkore bya asamatemwa ekeratangane tukorwa se skuru ya Amani Primary School ime ya Mombasa na Max Chimienye na 20 abwase mama mwabukuru kwa Diana Kinyi atebetenga nigongo akiranya sainga mbiyamono asingencho konye nigo tuchaire njibwe ko manyene tinakurete skuru asingencho yemichando ye fees nonye nabo amate tutari kwenyara burunge tatu mwabo nigo akori gasime ye county ya Nairobi buna eloda no montolio kubanga imesigo ucha se chigari abwasa tebire umwana oyo kolire bya kuri ndo umwana oyo nigagotebanga nanyatko bagako ba promised gosiga kolierwe ira nekyombe ekemogia Kenya Electricity Generating Company kakonyara ko bakagweta matemwa wikabache ko mo scholarship agendere gosoma igonari no kwegena buna oikirie target gosoetira matemu nande nari no kwegene company ni chiko mokonya na kumusira agendere ase amatemwa ye nabukonyorera egazeti ya The Daily Nation bwesomere ase nchira yobwekirano mwanchwa omurigereria nigo tukuragenda se omutimo komoke ase studio kero tukwirana tumenye kurigereria manganande ekero twarigereria yechisemia ase nchira yobwime no nyetara era kurinde turigereri nande nararia ya iroborito asa magazeti eri tukoria rero.
obwansu bw'omugusi. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge. Ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care, aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy. Mbabwate enyumba yuko bara guse theater, eduka yoko ni mariogo ijuna ndemanyikanite buni pharmacy na boigo na aseba kurwaria n'abantu bwatu muchando bwobongo guse mental health nigo bakurwa obokoreri bwebirenko byigoro biria bya ISO ngwanchira bale wakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee Amonichi insurance chinde chinyinge naboko batarera imeyo muchukisi ase bara ya Hospital Road angene skuru yo kwegeri obobwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu ao vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisime ase namba enoti sano na ibere eyemo kianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Memano manju mureka na tukubati muraweru Ensakia Jumatano itariki 30 mutinyu gatatu mwaka wa 2022 kara twendete kumurekera nari airo magaseti osenari airo bortaseri tukurero nekaro amatemu aire oborito nyirana naboko na utubwate sensemeria mitandao Facebook kutonyora Ndizi TV News waiga sensemeria YouTube na bako tonyora Ndizi TV News Bogo tweet at Ndizi TV News kanegari kia ni tukare ndikirega kirenza wetera senamba ire skinia kankote yo kwenda sensemeria YouTube ni wako genda kwalika Ndizi TV News ya marieta yata tugoikabwa goika abororo Ndizi TV News karo kwalikirego nige ukoira horase tole chibijanjiro chiralia ase YouTube chibijanjiro chiri cyabaralia bali umaite sara inche bali umaite bali babwate merobeli yitukuru asigata sin Ndizi TV karo kwabarurabu igomanyana bono gwasoire Ndizi TV News karo tarabarora yo gwasoira sanga wana nginda gityo so asanga wona ni konta gityo so Ndizi TV News elinde kwabwate merobeli tasinjira ya bene gotokwende tetwendere kurigeria sa rali airobota sama gaseti karo mbate gaseti ya The Standard na inche ni gombate gazeti ya The Daily Nation kolende nara ukulika wetera senjira ya Facebook
akorwa Finley Mumanyi akoreka korwa chinsemo cha nyama ya Omolo Shop agoteba nwarime no murugo yo Purity agoteba bwakire bya no ndimi yo murubiri sahe ya nyora nera agoteana ari kurubogita na agoteana abatiga baboke mbanyuru no nyesegegende Samuel Oyego akaindi akaya Mama Stengo William Mekenye Daniel Bosire na awana iruma wote oyo nsahe ya nyora agoteana abwato murubiri no aturigereti kabisa ime murubiri wensa kurwa ansemeri yabo gita agoteana abo baboke na barbaso ime yo murubiri wensa kyambatigara magekerto kwenda kurira sama gaseti katukurwa sensemo ya masomo egaseti bogo ni murekireta mangana siasa ekero imurekirete buna independent candidate nigo baro kandi bago chikoba aspirant nigo chikorekana abange bingo bago chikoba banke mono goika tutara ikasobo chorio bonne bu mwako yega bu jokoreka tariki kianda mutinyo gatano na gatatu umwako yoga korengana nigo beri kiri abange ekero abange muri kwigasiti agote abo no korekana buna abange nigo boereire obochorio bokebwe byama eri batamire ochikorigie birogo barabuka abanyene mangana yunali kirase ebechi yemeronkebere na isano gaseti ya standard ebechi yemeronkebere na isano nabojugo esomero orore engaki abantu bagochikorigie birogo barabuka abanyene independent unyure na ntwatwara bishop gaiga onyanja na teabune ertabwati kiama ne ochikorigie kirogo erabieka independent candidate na borbate tuguna abatuko bagutuma ase chisimbo chiabo gose ibimanyererio batete gutumia ase korugirie birogo ao ime yense yeito ya Kenya boigo ase bechi iyo nigo bono amangaki all eyes on Karua as PPI count verdict anticipated ngaki Karua ngaki amaiso onsi ari gochi ase Karua boigo na PPI takiri gochikuru verdict se robot ro PPI takiri gochikubwatu kwa onyuruna robot yoruni gorura ase ekigambiro ekenene kia Supreme Court karo tuganyirete okonachwa wiki nekyo no munachiebi no monene mata kome karo tuganyirete na ngaki agochikuru wa musia na bogosoma orore na ngaki mata karuo metina nyatika go post PPI bono bagotemna maisoni ga morigereti mata karua ngaki PPI okonachwa gochikorwa ngaki mata karua na ndara chikuliakti onyuru na mata karua na asobo mubwasi miro moja asate abuna Raila Amolo Odinga tikaguri bagalio ko mura yo gatano sense yetu ya Kenya karutojwa kachikura chuma koyiga boigo kerotogusco mutwe gochepejie 14 gazeti ne ya The Daily Nation na mangana buno muraiwe kiama kia ODM Raila Odinga oyobaigore omuraiwe obomo bwazimio la umoja anyartwa bakago kana engana buna narubirite komurusia bisi omuraiwe enso muske Uhuru Kenyatta asoko mo impeach entakanete agatebanga inche timbu atigangejo nandi ndina twalitegangejo uno mokonyi bo muraiwe enso William Ruto agoteba nyora William Ruto kiraringase chinsemo cha Malindi kaunti ya Kilifi itukolia Jumatatu niganyar ko bakago tebanga Raila Odinga nere urubiriti ko murusia bisi omuraiwense muske Uhuru Kenyatta aniga gocha ekero muraiwense Uhuru Kenyatta litukolia Jumamosi atwalete abarai gusabagaka kurwasegesa kukia baikoyo angachirwisatu asensemo yenyumba y'uburai gose State House abwasatebete ekirenga kiagerete akamusira Odinga abwasatebete buna Ruto nigaganite kumurusia bisi asoko mu impeach kurende Ruto ekararenge se county yo ya Kilifi niganyara ko bakagotebanga omonto otagete kumurusia bisi omuraiwense muske Uhuru Kenyatta Raila Odinga asenge nchontoroche umaka 2017 Odinga natagete gwetiane gose netianetie buno mo president bw'abantu people's president eyirma mincha yeli chiko egentaga netie oswana na gutuguterare oburai wa Jubilee egento Ruto atebete buna gweteraigo ijino ko ganda mamincha neli chike kero Raila nyartko bakawetiania buno omurai wa Kenya ekyogyo kane kyorokerere buna nigatagete gutuguterare oburai w'ikyama kya Jubilee
nabo igo ebinto nebinge akorete bitari kogenda nerichi kobuna rigoteba kurende Odinga ritkuri igorokera ringe asensemo ya Nairobi ekeraumeranete na abaorokia gusechi lecturer across University ya Jaramogi Oginga Odinga Foundation niganya tukoba kagotuguterare enganejo agateba nga Ruto nero bwatirango yuburai ochagete gukoresha campaign nkuro mapema atanyara ko baka kumubwate sio murai bwense no nyangake gutatigeta mweri entangani kurinde Odinga nigagwe yakireko kunga kuru bakore handshake no murai bwense magendera manganyarire ko baga kwene kigwa anene mona sebi wanda chipara chinyagitari nebinte binge ekerbona tebirenga ere tai bwateranetie osetaruberetie komorusia bisyo murai bwense eganga ya gusekirenga kiae no koreta omulembe no butoererwa sense ya Kenya. Kato gwena gase county ya Kisii muri kwigase dia standard niga muri kirete igoronga ke factory ya jagete factory ya matoke nga kya jagete tu igorobene ase county ya Kisii ekerobono kuringa no muri kwigase dia tebuna nigo chiko chaka ko sia obosiko ko produce obosibwa matoke ase county ya Kisii igoro omuyigo ino karaganta ase county ya Kisii kero ikiranitwe no mo cabinet secretary wa mangana defense Eugene Wamarwa oiboigo orentenenera asamangana devolution niga ikiranitororo bakaigora factory iboi bene kero numugabana kerari ganitwe numugabana we county ya Kisii James Omaribongwae korenga no muri kibega seti niga atabuna chitani nigo chikosok chitani ange 53 kira edituko ilikwenda kino bosio bungo tume kubore asorgo ngurosi no na sense chinse chisko korenga no muri kwese na tetabuna obosio bone oboju gutumeka mono as chinse mo chenya gitari ikiagara nigo boju gosoka bobwate amangana ali nutrition value aye mono niga oju nutritional value iye kwenda kibuna no na barwire ngutumia bare obosio bo igone tukontorina na ki factory yigo chikogendera factory inigere shilingi milioni 158 million banana factory ase county ya Kisii ibono murikia tebiruna na bego chikoimokia ibirengo bya uchumi ase county ya Kisii kero ya rojet litko ligora gukora tago somero mugano oyo yoro ye factory ine okwenda ase page emeronget pere na isano nebere ndo nya kwego somera ase enjera yobugale factory mesi ya tigaire ona matoke ya chire abagusiba na matoke simekaso bonge gusa anyakonya munya bwate nyaroseli sange chobono nguchimure kone asiriguriria ekero to guchego bago to gukora no mukonyi bomurai bwense William Ruto itukuri igoro nigairete campaign chago ikase county ya Kitui abwasa abuleti abamenyi kumwakira ekura abwasa tuguteretare obuma bwazimio la umoja abwasa tebete mbuli chikonyarikana just like BBI yani buna BBI yanyarite baki gutuguterware na azimio la umoja andita iyo iruchie abwase arenge kumusuta murai wiki amakia Wiper Kalonzo Musyoka maiga yoko musira Raila Odinga nigaya kwaneta ya bwigoro abwasa tebete BBI buneta itete na azimio la umoja teri guchigweta inyora BBI litukuri ankyo kigambero gya Supreme Court ngochikere korwa ruling yabo magaga ye koti ya appeal otugutirare nga yabwateri chiko na bego ne koti ya High Court kigambero kya High Court ya tuguteretare ikagera ikairwa Supreme Court litukuria ankyo nigo ekigambere kyo kegochekorwa a direction nga BBI nere constitutional osenigere maminchane lichiko na yugati ya rituari kutoka murekera wasara sama gazeti gukora ta somera gazeti yao the Standard the Star the Nation nebo enyorera kopia wa somera sobogale anene na bogota kumanyana DRC Congo yanyalde kigo join East Africa Community mulikina boletina ngo gains yakero ngo gojigo konye ka kero DRC Congo yanyalde kigo join obomo gose yanyalde kigo join East African communities ilituko ligoro karojo musangano yunyalite gukurawa numurai bwense ya Kenya East African communities abulit kurigoro karo yabete bono omo member gose oireteri bakali gatano na kabere ase enseme yugo boko somera amange asigaseti ya the Standard the Nation the Star kero eliendo utakete kosomo somera sobogale kyari ntu twaguchuteri koru igaiga se studio etogotebuna kenda kurigire Ndizi TV ne robonsumo gusi ngoira na tore to enda semesa itu ya mangana maya kero to enda tukwirigania gochi ko twaro mugeni gweri tuko tokwana mangana gisem igo tosuka
so bumugusi nigo bono ya ni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boko tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi to asense gatomenyete oyaeteire asenchere yemo useyende ngincho imeyo morobeli oyo nigo togotarira abaminto bari beteire amang'ana ao amarwaire na mang'ana ndamanga bachandira sobugima bwabo basanga mona intwe abukuru magega nkuru ara kware ngenchirenga bune yugo se gwachagete tumara moja ina chagete mara moja yebona ng'ombe yigo yari kurwara yako gose na kiugo kugwichombe chikwanya ekyali kurwara mune yimu tunda nyanyere yarwarete ewikeje migako ne sokolere yabugite mambye kamnya kigeti ga negeti okatwaro se kigeti ali senyombe ryo mumara negeti kyali ngo Enkoro y'omuntu nige gonchoka na kubigi ntekebe ekeru kugania kugwetania okonyora no kunereria kwabetobo asegosori yokwegia yabasintobo chondo aba mwede na amurigiri sana charo no kubuli mubwane mungatira singe tato mindo na mama bakachante bigose buri musomi no yo mindo njengo utinde muntu otabwate manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire magega yomuga kochondo gukwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumro yomonene niga sinyirwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukuka mbakari tukonda aligenda no aki none siringi sana churi akonyora njia jikoreye aki ngwandarire tabiyo kwararite mubega ki umune none kikwaregerete kakekero gwakwete akikwaregerete abana baitanaga-ki momuro mwabo chondo nyang'ao nigesoirime na gusegete gutaigwana amate yo chondo iyo yamenyete n'umurembe bono yatananikire nechisegi chiabeire nkire yugusunsura emechando yabo ono ma ese ngenjo kwegero mwana ogomosomi na nero ma etobwate chibesa vuya kabisa tari mo bwate chibesa baka inungu bwate chibesa kainguru chibesa mama kuna chimura imoka muntu gutane monte bimasimo inungu bwate chibesa musomera yako umerana ne amateyo ritukuria Jumatano chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukuria Jumapili Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Mambingi omwancho murigereria ritukoneria Jumatano chitariki 30 mutinyo gatatu mwaka bw'ekirwe 2022 ngakiende ngiana inde ngokwaregania semesa ya mang'ana maya kurwase omurubiri bw'Ensakia nyora nabogotobwate gwetera sensemo ya mitandao YouTube tonyore buna Ndizi TV News nabega sensemo ya Facebook tonyore buna Ndizi TV News.
nje nigo nkuru kwa Sara Nyarangi Ontita ekiombe sensemo nigo gosete ngosabu kwa vira ekiombe gya Interfaith Council nigo bono kiaganirie serikali waswagati na gukora kisegi cyegenka gose ogusarwa kwa bana banyaruka egento kigenderete kwiremeri asorogongo rwagusi nigo boige ekiombe kyo kiaganirie abanasiasa gutwara chinkwana kitari gotorana omorembe omurikito Brighton Makori na watarobotirwa senchira yubwikirano nonya serikali yarorekanire kubeke miroberi ya bene eri gukora ogusara kwa bana abaiseke amo negisegi gya nyomba nigo bono ekebekyo kendete kwenekiwa ase orogongo rwagusi bagukwana negetaseni kya Ndizi TV Interfaith Council imeye county ya Kisii nigo bono besokire na kugikeri enganeyo ase bono babulie miroberi ya bene kubekwa eri gukora obobe obwo. As religious leaders, we call upon the government, especially Ministry of Interior, to remain vigilant on the medical personnel who engage in the same. Wasichana kukeketwa, hiyo imekuwa kitu ambacho imesumbua community yetu sana, lakini tunaomba kwamba ile vita ambayo tuko nayo sana ni hiyo vita ya kuona kwamba hiyo kukeketwa imeisha, na tunaomba kwamba mahali wasasi ambao wanatuangalia ama wanatusikia, jukumu lenu kubwa ni kujua kwamba wacha kuharibu msichana yako, kwa sababu msichana ni wa muhimu, msichana ni wa kesho, na hata katika Biblia wasichana hawakukeketwa. Waigo nigo banyarire bakuboria serikali gwetera igwisara yoburendi bwime kubeke miroberi ya bene eri kwenekya bona abana siasa bali barakwana chingwana chiguturwa ni marembe ngori rubare egetambugero egetindi inga kieki cyoborwanererwe birogo ase county yaito ya Gusii ya Kisii gotogosaba bali abarwanereri baba abantu babwate obwamate obuya mbatwara liberera ase oborwanereri bwabo. The political class should refrain from hate speech and anything else that disrupts peace before, during, and after elections. Boigo ni watabiruna miroberi ya bene takiriko begwa ili kulinda abana amo n'abasubati. Kwa hivyo tunaomba serikali na pamoja na makanisa tushirikiane pamoja kuona kama hizi duruma, tuwe na masomo, tuwe na mambo ya counseling, tuwe na mambo mengi sana ambayo itasaidia kaunti yetu hii kuwe na amani. Ngolipotelea egetaseni kya Ndizi TV kuru ase ward ya Kisii Central ebunge nyalibali chache iretariane Brighton Makori. Mbia mono Brighton Makori factory ya matoke litukuri igoro nigo yaiguretwe asa magacho agriculture training center asa omuchibo songo abwase omugavana bwe county ya Kisii James Ongwae aikiranete na kwenekia yo waigo abageni baikiraneta sensemeyo no mwaziri w'oburendi ne serikali chegenka Eugene Wamalwa ati abageni bande Morikito Mildred Momanyi na ikiraneta somo yogoyo na gutwariganira roboti rokubwatia oboremi nabwo esiro asogokinia uchumi ya Kenya abwo ase county ya Kisii nero etatigiri magega asensemo ya ATC nigo ogochakiwa kwe factory ya matoke ya igorwa elio gochaka gokora emeremo iboikeranu abwo ase omugavana James Ongwae omwaziri w'oboremi Esman Onsaligo nabageni ao baikirana asenseme yo na kwenekia okoigoro okwo iga tuwaja koigore banana processing plant esaba antomorenka processing plant ya banana neye okobeka okorosia amatoka ito ayako gene Nairobi toko egurigo lirike eliegere agoruga eganka facility echi machine kionspi ntwachi test rero ochigo colegas kionspi. Therefore, on behalf of the entire department and on behalf of the farmers, we say thank you, Your Excellency Governor, for the good support you gave us. Now we have a banana Kisii farmers banana cooperative, which will be dealing directly with the investor who will be operating this factory. Omwaziri w'oburendi Eugene Wamalwa natogia abagusi ase omokiobo ase sekta y'oburemi na koirera emeroberio emia ase county ya Kisii. Kila county imebarikiwa kwa njia tofauti. Hapa we are convinced that it will not only put a smile on the faces of banana farmers but also translate to increased incomes for households.
ongwae nigo airari bagaerio kubatogia aborokiwa bakorete buya ase amatemo ayo asogete igoron ase aborokiwa abagusi bakorete buya mono igo kwa mugusi mwenzi saka congratulations Kotwaro mwana omugusi omumura oba number 1 korugusi Kenya ngima no mwana nyaroka oba number 1 korugusi Kenya ngima njebona n'abatebi na matoka yatubakoria gusi gata seni Ndizi TV eletariane Mildred Momanyi mbia mono murikito Mildred Momanyi abamenyi kurwase wodi ya Riana egotoka ime ya Bonchari bono mbali ni kibawe bakwegwokeria maega yoyo kuligekero kibojumbe asensemeyo ya Bonchari Charles Onchoke kuba chakerio moroberio bwa macha maya yokonywa omuchanda abamenyi batebire onyarete kobaga kubachanda kurwasa matuka magega kulinde bono kulinda samange tigatumerane na Steven Ndemo Vosi bwabochoria bonene abaraiba kurigie biroge bagendete nemero birio kwene kibuna ngoikera bara abanyakenyoro na goitabwa ase kenyoro kiabo machabe ewodi ali anaime bunge ya Bonchari niga abanyakenyoro bakorera buna batwariro mochando bwa macha asenga kientambe yue koirera barabuko buita ase chini liroche diana togotambuke para moroche nerami muna twaro sereti tebwati silopambu abangina baminta bagotu basinyugotambuka gitacho tobwa ebagatarira tambe sana kuligia maji lakini bono nya babekira maji yangega aseviri chinsa goroba bono gatwakonyekire na maji tiganya saa moseseni tonyora maji abotambe na ndatokorere binge nonye igo nigo bagokeiro obokonyi bwa mache bairuno yokorigie kerugo kyobo jumbe ime bunge ya Bonchari Charles Onchoke abwasa baraivande basabiri goikanga abantu nako bakerie emechando bagwetera igo twagokire sana oyo minto Charles otokonyire amacha ega muna torega to twakonyekire na mache na ende tobwenerete atware achigo toigorera none chirere gari chicho chirari chitana koigoru gesena gesena toigorera na into tokore gasiororo igo twairane irimbi ya mono aso mwana oyo minto Charles akora to gwancho kuya kabeka mache gaiga abangina baminto ntogogati nondo kabwete nere chitangie kabireti orange nanchera gakia kore buna Charles akorire abeka mache nchera goeta no endirio monta goeta igweterango ominyoka otachonywa amba na maji emieye momeronge 33 narama tukatigire goika asobochorio bonene asa abantu basabiru koba maiso na kobachora barai babwate bikoru ebia amache na robo gima andonsi na korwaiga sense moyalia nego toka ime ya Bonchari constituency niga abantu banarire go sabu kwene kibuna amache ngo ikirara abantu bonsi na bali babwate chitangi kwene kibuna nko igurira bali abantu bonsi baranyare kunyikira kwene kibuna obo gima mbonyare kugendera nabangina bali bakwenda chinse mochare mono ne chinso kuikira amache esabali anyarire go kweigu na chinga kibako ira so kurigia amache enyare go kwaigu liko nyara kugenderio bogima asenchirere ya bene kuripotire taseni kia Ndizi TV korwaiga sense moya Riana Bonchari constituency Kisii County eletariane Ndemo Steven mbia mano Ndemo Steven uskomotwe na mangana yechisemi abwase skuru yoboroso ya Nyang'iti egotoka se wodi ya Bomorenda ime ya Bonchari iyo yarariwa gokora buya asa matemo gekorenganiwa na ni miaka ya magega nigo yakorete buya kigima kurinde nigebwate michando ao unomoliketo Mildred Momanyi agotumanya amachibu yo mwaka o 2021 nigo aborokiwa bakorete buya kegima abo ase chiskuru chinyinge chiarorekanire gokora omokya nako bagatiye chiskuru chiria chiakoretie buya gekorenganiwa ne miaka ya magega meya bunge ya Bonchari ewadi ya Bomorenda eskuru yoboroso ya Nyang'iti nigo yakorete buya mono omwaka oyo okoraria kwenegetigwe no mwaziri wechisemi Professor George Magoha chingaki are kubwatoka amachibu ayo abwe igoro asebo igo aborokiwa baenekia ayo fika hapo na ninataka kupongeza wasasi ambao walishiriki na walinisaidia. Unajua, with me alone as head teacher I cannot do it, but with the help of the parents they could help me everywhere, among others 356